stress, when you new born as a mother, there are some things you no suppose to do. There are some things wey you suppose to do. We no get that privilege to dey rest well. And especially when you come get high blood pressure now, you come still dey add to those things. E dey kill person, nothing kill person fast than that high blood pressure. You understand? So because some women dey develop am. Good afternoon. Good afternoon. Some people dey develop am when they get belle, but if you fit control am, e no go kpai the person. So wetin I dey try talk, like me, I'll give myself an example. Like me, when I get belle, I notice my body change, and I know say my body don change. Food wey I come dey eat, I come change am. You understand? I come change the food. I no come dey eat too much of starch food, all those things. I eat more fruit, more vegetables. All those things go help you because those medicine wey you dey go buy for Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, my people. So na very sad news o, very, very sad news, my people. Sharon Okpameresi finally kpai, my people. E finally kpai o, the thing tire me o, e finally die. The thing shock me o, person wey just born pikin by himself, reach house finish, the next day, after 1 month, na him they say headache o, na him by himself go hospital. E reach hospital finish, na him enter coma. And God go save person for this childbearing o. We no know wetin dey happen again for this life. Person no born pikin, dem say e no born. You still born pikin, na still problem. So the thing tire me, eh. I no know where this life dey go again o. Na God na him go just save person. I no just know wetin really happen, wetin cause am. The thing, eh, may her soul rest in perfect peace. When they say e dey coma, everybody dey pray say make God let am survive, you know. So now, e still finally go. So may his soul rest in perfect peace. Very, very painful. Very, very painful. Like, seriously, very, very painful. So I no just know where this life dey go again at all. May her soul rest in perfect peace. Eh? Small baby dey ground. Mama don go. Small baby dey ground o. Mama don go. God, I beg God. If you fit still bring her come life, everybody for dey happy. Person born pikin, you come see another thing for body. May her soul rest in perfect peace o. No know where this life dey go again o. We no know. Person go born pikin finish, another thing na him go come see again. Eh, which kind life be this one? Which kind life be this one o? Maybe na blood enter him brain, and maybe na BP. Say you wey no dey talk. I was like, baby dey cry, no hear. But he say leave baby. You dey okay? Because he say I no dey talk. He say me even come dey ask am say abeg who him be. He say because me no come dey remember things again. He say there was forced to go give me blood. I was like, seriously. When I go meet my matron, in fact, when they discharge me, the 2 days after they discharge me, I no dey fit waka, I no dey fit sit down because I come say, ah, but na normal stitches now. When I go reach matron, matron say, who tell me say na normal stitches? He say this one no be normal stitches. He say who do operation better pass you. He say because the way wey they even take tear your body, take tie am. He say this one no be here. She was forced to come dey remove the stitches small, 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 make I take sit down. The thing wey I get to talk be say, if doctors tell us something, say make we dey do am, make we no dey feel say because say we be Africa, we say, eh, for Africa, they no dey do like that. No be my mama born this, no be my mama born this, this one, that one. Because na wetin na the strong head wey I be wan do, wey be wan go land me for where I no know so. And e still good say make we still dey do research. Me, I dey use my Google. If doctor give me medicine, before I swallow. Stress, when you new born as a mother, there are some things you no suppose to do. There are some things wey you suppose to do. We no get that privilege to dey rest well. And especially when you come get high blood pressure now, you come still dey add to those things. E dey kill person, nothing kill person fast than that high blood pressure. You understand? So because some women dey develop am. Good afternoon. Good afternoon. Some people dey develop am when they get belle, but if you fit control am, e no go kpai the person. So wetin I dey try talk, like me, I'll give myself an example. Like me, when I get belle, I notice my body change, and I know say my body don change. Food wey I come dey eat, I come change am. You understand? I come change the food. I no come dey eat too much of starch food, all those things. I eat more fruit, more vegetables. All those things go help you because those medicine wey you dey go buy for When I born, dem no tell me, see some doctors, dem no tell me say dem tear from inside my body come outside. Dem only tell me say dem just stitch six stitch. I even dey feel say na like all those our olden days when mama say dem just tear my body, bring pikin come outside. This one no be like that. Then name wey dem say dem dey call am. I go look am for Google, but I no, if anybody remember the name, make e tell me. I no remember the name. You mean episiotomy? Na him. Dem tear you. I no know say na that one dem do me o. The girl tell me say na just stitching. Dem just tear you from outside, just six stitches. My mama dey tell me say this one no be six stitches o. Dem carry iron. Na I say which kind iron? He say dem carry iron. He say my shoe full for blood o. He say you wey no dey talk. I was like, baby dey cry, no hear. But he say leave baby. You dey okay? Because he say I no dey talk. He say me even come dey ask am say abeg who him be. He say because me no come dey remember things again. He say dem was forced to go give me blood. I was like, seriously. When I go meet my matron, when dem discharge me, the 2 days after dem discharge me, I no dey fit waka, I no dey fit sit down because I come say, ah, but na normal stitches now. When I born, dem no tell me, see some doctors, dem no tell me say dem tear from inside my body come outside. Dem only tell me say dem just stitch six stitch. I even dey feel say na like all those our olden days when mama say dem just tear my body, bring pikin come outside. This one no be like that. Then name wey dem say dem dey call am. I go look am for Google, but I no, if anybody remember the name, make e tell me. I no remember the name. You mean episiotomy? Na him. Dem tear you. I no know say na that one dem do me o. The girl tell me say na just stitching. Dem just tear you from outside, just six stitches. My mama dey tell me say this one no be six stitches o. Dem carry iron. Na I say which kind iron? He say dem carry iron. He say my shoe full for blood o. He say you wey no dey talk. I was like, baby dey cry, no hear. But he say leave baby. You dey okay? Because he say I no dey talk. He say me even come dey ask am say abeg who him be. He say because me no come dey remember things again. He say dem was forced to go give me blood. I was like, seriously. When I go meet my matron, when dem discharge me, the 2 days after dem discharge me, I no dey fit waka, I no dey fit sit down because I come say, ah, but na normal stitches now. Stress when you newborn as a mother, there are some things you no supposed to do. There are some things wey you supposed to do. We no get that privilege to dey rest well. And especially when you come get high blood pressure now, you come still dey add to those things. E dey kill person, nothing kill person fast than that high blood pressure. You understand? So because some women dey develop am. Good afternoon o. Good afternoon. Some people dey develop am when dem get belle, but if you fit control am, e no go kpai the person. So wetin I dey try talk, like me, I'll give myself an example. Like me, when I get belle, I notice my body change, and I know say my body don change. Food wey I come dey eat, I come change am. You understand? I come change the food. I no come dey eat too much of starch food, all those things. I eat more fruit, more vegetables. All those things go help you because those medicine wey you dey go buy for